phalai bahan ta chade nini thaichuk. Phalai chini phalai bahan ta chade nini thaichuk. Tei mate khe le hailiya kho tomung tei tongliya tei. Kaka o amna hade. O ka. Bai bolo khong. Bai bolo khong hai khung tonglai si. Tripura sabo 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 matui dul. Head matui dul. Rubber kwcharni view ekdom thas wngwi tongo. Tei mokol nukhe saimankha na tabuk bo jora choli tong khe baki sab kheria phung kaham jotono no haino hai lamsogo tini. Ani YouTube channel o khakhlai no kaham tongmani hinwi hwnkhe tini tei waisa day start khlaijak na. Tini bo kunu special tongo hai ma tongo swk naising tongdi. A special nuknani bagwi hwnkhe o baganni views to tei sailab kwrwi ekdom kaham just mokol simi kisa haikhe tor kha hwnkhe. Chai thangmani ta. Haphano kunu wngya tei 1 hour, 2 hours ni pore khe thik wng thangkha hwnkhe mai chajak kho. Mai chakha hwnkhe phungni thik wng thangsi. I kaka nini shirt colour mili suka ni balti bai. Balti bai thangsi de. Hwnkhe ayang handsome tirima biyang o, o, ano la. Mwkhang kuar iko. Sibla mwkhang kuar. Mwkhang bali. Hwnkhe na ba orange colour se blei khwnai. Orange colour. Orange colour, black se black. Wngkha khe tam phaila sa korai khe tung tini. Yakli. Tam phaila bo khe sini biyang ri tong kha. Som rohori som. Ono rana gurung. Bwrwi hi kepeng no sabo som. Tin sam neri awa. Tini baijan sam ning khana mo. Wati wa mo jora. Tam khasinai. Kaka o amna hade. O ka. Bai bolo khong. Bai bolo khong hai khung tonglai si. Ni balting tong sapri no balting bai thuklo. Akon biyang no abo lama kwrwi sok pailai hino, tongmung chamang, ha? No kun jaga thang tongmani oro sok pailai, amtwi da? Iko, ni sabri. Head, sabri head. Ya. Boro nung brand ambassador. Head, head tam no. Bokhorok ya doba. Ang wati wai tongkha, oro sida rubber blai tongwi se. Wati klai ang tong klai. Tong khri, o musuk bui tlang thang nang lokhai. Chwngya marak lakse. Kaisa klai tongkha, pukhri o phaimani. Hwnkhe a musuk no chwng na masa swk khatung khajak khe chanan phaima se. Wati waui. Wati waui ma khanai ses tao. Sapri rok khai. Tang coffee cup twi jasa bo. Scooty. Sapri head. Sapri head. Nokhor bai ang tongo, ano ni nokhor bai ang. Yang yang kwrwi phuru. Ang nukjak. Yang yang kwrwi phuru. Sabo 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 matui dul. Head matui dul. Mota. Scooty hai sida ko. Ha? Oh. Oh, ang sabo sawi bujikla. Ang twi ngakna. Twi nokhorwi nung le. Siro ang nuk phaiya, ang thasing yang koi bagan thang phai phuru, oro bwsai tongo haino. Ang su simin ta. Loriya. Bwsai tongo, haino just bwsai simi tongo. Gas wngkha na. RIP wng sinai mo tini, bujikha. Kaga song. RIP wng sinai. Borok bisi banchiya, ang tike. Bosoro. Sapri, sapri. Pura. Location change wngkha ta wati wawi. Bo jaga sok bai kha dugan rok se. Nini bagwi dugan bondo khe ma kwlai kha, chalai gate norok hwnwi. Ayang o khe Basram. Ayang o Baijan thangmaya. Tamni maya. Tamni maya, aboni ta. Tam karon. Tangwi maya. Tangwi maya. Ton rokong. Ang kha ses. Acha, mane area bakjak. Area bakjak. Omo se kumun tongo. Ei, motamoti darun omo. Is, kosok chwlasa. Ang sai do babu no. Je kumun amon kosok. Omo sabar chai paisi de bajar nimo. Hai hwnkhe sogwi thangwi nai. Sai magana ma khibi nai. Yam je koto koto joto kumun. Wati wai thanda ri klang habla. Exercise genji bai thasung no hablai baijan. Khaklap ni kisisa bikhum nungjak tongkha. Oro no puila sang yongla gabeng manai mana khai. Tai baijan. Ni ko jaga no mana yongla gabeng. Sorjak, chini rwjak. Khoroksa ai khe chai phunuk gode. Som rwjak. Bolon thare, bolon thare, pura. Bota head bela bolon thare. Test khai gede to. Ang khai gede. Dikhe sagade. Nyang, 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 nyang. Yo na bai 1 liter ne. Kotorma khaina de. Kholanya ye, mo khwchwi phulna bai. Baksa khwtwi rok yori tongma khena. Haimon chwng kun khaya kwrwi abo. Joto ek logi na bai yago. Kha. One, two, three. Yang yang khe chagari. Be kun sana kwrwi ya. Speechless. Number bai sip sip. Ai kom kom chawi de pain jadu na. Ekbare waisa ni kaisa nang bai khe. Ta tang gura gura ble. Norok bo chanani muchung kha hwnkhe bini bai ni contact khaidi. Bini oro manthoknai. Bini property ni abo. Head bla na. Head tamo? Chapri head. Phone khaina kwrwi bo gosi ma tongo. Kholai chiri kholai bahan ta chode nini thaichuk. Chara akon khase. Cherok bla. Cherok tongo hadoli ma chokmani. Oro nang ta. Nini under ni borok mang namo. Ehe. Ani out ni borok mang. Head, head mla. Head to tei samdi kok sai tong. Hwnkhe kusurok tam swrwng sina. Mogodam nam khe chai jaman, tabuk ang sagri. Mogodam bai mokun suna kwrwi. Mogodam no mukhai chai jaman. Mogodam no sogwi ma sana. देखते रहना, ठीक है? देखते रहना। Thaske thanglaidi. Kai, tata, jotono no. Tata. Moti bo oni rogwi tongo, ei mokol phulwi thangkha. Courier wala joran call khe rwkha, khe naigrana. Watwi khe manjakha. Nwng miya return na phaliya lo sa? Ang ya na lo kha. Mane ang phanya pogwi phaima liya ta. Online ya khanya. Om payment khaijak bwla sa? Kaisa payment khaijak le. 1400 ni 1500. Omo da? Oh. Acha, omo payment khaijak narakliya. Narakliya. Omo da, acha. Amo kaisa website tei order mani khna. Ang dara simi khaiba. Tei to wagla kha watwi. Wngkha na? OTP, OTP. ले लिया भाई। ये बड़ा product. Tor khabla sama kuso. Omo khulugwi phunukjaknai, bisingo tamo tamo sajak ya kho. Khebajaknai. Bingo. Bingo. We lost the way. Tor khabo. Okay. Omo to miyan paikha. Tabuk dana simi baki. Omo khe rakha hwnkhe no dalai rwmani. Rakha ni dasne. Tabuk just twi rwi tongo ta. Chalo. Ha? Haja, changli haja. Tal se ekdom thas ble. Chumui de kobon tongkha tabuk. Dati wngkha so tini khe cha. Dati cha dogano. Sari wngkha tamsa cha nang muchung. Chani waisa se. Phone kwrwi tai. Direct. Kom ma ko tara sir jak. Kom ma ko kom. Iya ko. Gai tini khe cha cancel wng sinai, cha nungna hani phaimani. Cha ni jaga o cake rok bai phano din parang lai sinta. Maijang. Ang kun sanno muchung tini lei phaima bagwi. Chwng tei mwtai khe lei hailiya kho tomung tei tongliya tei. Sariko wngkhe tam cha nungna mung siro, tam nung sar sar tongmaliya da. Tei poro maisa wngna le cha nungna hinwi se. Hey, nukha de. Cha lovers rok bla. Tam sa nini bwkhai. Yes, rao. Mane cake bai singra o tamo tam mili tongkha, kon cha bali abo. Singra bai si wngkho. Ya. Puila chwng singra ma chanai. Puila singra chaya hwnkhe koi thanai. Thokya thanai. Last o cake chanai. Singra bai kom chai mano mix khe. Mato, mato. Sarjak. Yeah. Oh, akle. Ang to saimano bo din sajak hinwi. Paide. Tabuk rogo. Paitongma nango chwngno. Tei hinda. 20 taka tong si unin thwi banta. Ses, gorib manus. Grohon khaigana. Taste aswk bal chaya. Bisingo puri torkani mui se rijak. Hello? Tabuk phano thana hwnkhe himbaide. Thana hwnkhe hapang kosto ma wngsinai ta. Yes. Somni thang ma paisinai. No taro to khe. Ekle. Bul khaikhe. Tong bukorok. Taima hamlai tini. Mangkhum. Tak sana khe tok bukur as, ha? Oh. Tok as ta. Tawa jaga sa jono kaisa bela jang khe je. Ma, ma, ma. Re te bo ham chikon bo. Ta simi missing tongkha ta. Tei akol wngya pho iko yango. Leri tei haliya pho. Hambai norokno video full naimani bagwi, hwnkhe norok video swnamthani kaisa kaisa onek mehnat nango, hwnkhe norok omono support khlaidi by subscribing the channel. Teibo omo hai kwtal kwtal video ang norokno tubui phainai. Ang muchungo norok ano jeswk time rwo, 10 minutes, 15 minutes ba 5 minutes jeswk ang muchungo a jorao norok fresh feel khaithun, norok khao tongthokmani manthun, mani kothok wngthun hinwi. Hwnkhe abono ani muchungmani. Just video jotono edit khai ready, upload khainani simi ready, hwnkhe keep watching. Bye.